Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалда пӱӱнгі кӱнде прай 1700 чуртағҷы саналча. Мының алнынҷа пу син чонға кӧрілген участковай имнег туразы ікі пасха оңдайҷа тоғынған. Пірсінде хараа-кӱнӧрте имненҷең пис орыннығ стационар полған. Че аны 2015 чылда ноябрь айда чаабысханнар. Имнег киреендегі наа алызығлар хоостыра стационарға имҷі чох тоғынарға чарадылбинча. Ағаа хоза имненҷең орыннар кирек синге киліспин сыхханнар. Амды пу тура пиктіг турча. Мындағы чонға, тізең, полызығ сурап, аймахтағы имҷілерзер чӧрерге килісче. Стационар полған, ам кірчезің, турчадыр, пірдее ағырыссаң, хайдар, апарчалар Усть-Абаканзар, а то раз мында имнеҷеңнер, ам чоғыл мында. Конечно, сидік, хоть и кӧместе полған полза, а то кир кізілер хайди. Вот чадап чӧрчезің. Сағам мындағы имнег туразында ікі фельдшер паза улуғ син медсестра тоғынча. Фельдшернің пірсі неделяда ікі хати Ах Холзар чӧріп, андағы чонны кӧрче. Ікінҷізі, Марина Орешкова, Чарковтағы улуғ-кічігні хайығда тутча. Мындағы тоғынҷылар орындағы чуртағҷыларға прай кирек полызығны пирчелер. Че анзы ағырыбысхан чонға чӧпсіністіг нимес. Аар-пеер чорых чӧргенҷе, олар пір ле чирде имненер кӧңніліглер. Ағаа хоза мындағы тоғынҷыларның тоғыс тузы чӧпсіндірбинче. Укол пас салза, пір ле хати турғысчалар. Потом, а если ікі укол пір кӱнде турғызарға, надо уже позың турғызарға позыңа. А пір ле 4 часха аны уже тоғыс тоос салчалар и ибзер парысчалар. Чарков аалда стационар хатап тоғынарына ізеніс чоғыл. Ағаа хоза пу тура уғаа иргі. Ол хаҷаннаң тыхталбин турған сылтаанда саяларға даа чит парған. Аннаңар мындағы чуртағҷыларға наа алызығлар сағам сахтирға киліспес.